Jadi permisi nami, asa pasahat hami ulos pasabut on. Ulos pasabut on, ulos na uli siganjang on. Pasahat tu hamu di topi ni on. Pangidoan tu Tuhan, marhite-hite ulos pasabut on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala pengpeng saur matua hita. Pongki na gabe landu, pongki na gabe parumaen. Masianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Pasiding ma parsadisian, taulahon ma holong na sian Tuhan, tarahut ma holong na masihaholongan, rap mangolu hita tu dolok tu toruan. Ulos pasabut on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silas. Pangidoan tu Tuhan, marhite-hite horas, horas. Boru nami dohot hela nami. Nunga mansai las roha nami, las ni roha nami tutu. Nunga mansai las parbagason ni on, boru dohot hela. Songon on ma na boi tapasahat hami ulos. On holan mangulosi badan do, anggo mangulosi tondi, Amanta Debata do. Jadi pos roha nami, Amanta Debata, sahat on pasahaton na pasu-pasu ni roha. Asa dapot songon nidok ni natuatua i ma. Asa pinali ni na dagani, hau anak ma palibalina. Taon i muse kan tu bulan. Jadi songon on. Adong ma hau mangabi-ngabi. Emma tutu. Jadi molo manang na tu dia pe hamu laho marsae, asa dapot songon nidok ni natuatua i, tu dolok hamu dapot na marparbagason lomak, ia tu toruan hamu dapot gol na tio. Asa dapot songon nidok ni natuatua, asa hujur ma na pago di topi ni tapian, tu dia hamu mangalangka, disi dapot na marparbagason. Emma tutu. Sahat solu tu gogo tu gogo tu Tigaras, pasahat hami ulos relaon. Saur ma hita on tu panggabean tu parhorasan. Parmusik nami asa pasahat hami ulos relaon. Baen hamu na hombar tusi. Paradaton. Jadi dia memang saat adat. Jadi songon na didokkon paradaton kan memang dia berposisi. Oke. Pasti. Jadi, ya, Mbak, langsung baru ambil lah. Boleh, boleh. Diam saja. Ya. Ya, ya, siap.